guys. Hai Mei. Itu cantik karena dia. Kenapa Mekika? Ku batuk sudah makan gorengan tadi tuh. Oh, jemput. Cuman nih? Hah? Kau betul kok? Nih, kau ada minuman es krim, kayaknya beda. Apa ya skuren tuh? Nah, ini es krim. Nah. Oh, nih ya skureno. Ku coba dulu, oh. Apa baik kandungan dan khasiat yang terkandung di askuren? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, kami dari SMP 1 Bapak ingin mendemonstrasikan minuman es krim. Asam Kunyit dan gula aren. Hai teman-teman, kami akan membuat minuman askuren, asam, kunyit, dan gula aren. Selamat menyaksikan. Nama saya Syifa Najira. saya Minggi Tamrin. Dan saya Mekika. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah sebagai berikut. Pertama, yang kita butuhkan adalah setengah liter air. Rebus sampai mendidih atau sampai blubuk-blubuk. Kunyit setengah ons, kupas hingga bersih menggunakan pisau. Hati-hati saat menggunakan kipas ya teman-teman. Salah, maksudnya menggunakan pisau ya teman-teman. 1 ons asam jawa, dan 2 keping gula aren. Cara pembuatan askuren. Kunyit yang sudah kita kupas tadi, sekarang kita potong-potong ya teman-teman. Hati-hati juga saat memotongnya. Kunyit yang sudah dipotong-potong tadi, lalu dihaluskan. Kami menggunakan blender ya gengs. Kalau mau menggunakan yang lain tidak apa-apa. Tambahkan air secukupnya. Setelah kita haluskan, jangan lupa disaring ya. Lalu kita potong asam jawa menggunakan pisau. Tapi susah teman-teman, kita menggunakan tangan saja. Lalu masukkan ke mangkok, tambahkan air secukupnya, dan kita pejek-pejek biar lezat dan bergizi. Sekarang kita masukkan gula aren. Selanjutnya kita masukkan air asam jawa. Sekarang masukkan garam setengah sendok. Sekarang kita masukkan kunyit yang sudah dihaluskan dan disaring.
Kita rebus hingga tercampur rata. Wow, lihat, ada belubuk-belubuknya. Sekarang kita saring dan tuangkan ke dalam botol. Jangan lupa kita saring lagi agar ampasnya tidak ikut masuk ke dalam botol. Khasiat Askuren adalah meningkatkan daya tahan tubuh, melindungi usus dan lambung, memiliki efek anti kanker, mengurangi kolesterol, kaya antioksidan, melindungi hati, serta antimikrobo. Inilah hasil minuman Askuren Dan gula aren. dari SMP Negeri 1 Koba. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kita anak negeri, jangan malas diri, tak berprestasi. Mari kita unjuk diri, tebar semangat tinggi, jadikan kita tak tertanding.